Otkrivanje Tutti Frutti zaljeva prvi dio. Ovi će mafini biti jako ukusni. Vruće je! O, bolesna si! Nećeš moći ići na odmor. Naravno da ću ići. To je zbog vrućine. Pećnica radi na najjače. Tako je! Zdravo si kao, jagoda. O, još ne znam gdje ću ići na odmor. Mogla bi sa mnom u fantasy svijet. Možeš li mi dodati jagode? Ups, bile su odlične. Pa ti si pojela ono brdo jagoda? Oprosti. Cutie, molim te donesi još jagode iz šume. Mislim da ću ipak ugasiti pećnicu. A te ukusne. To je posebno voće koje jedu fantasy. Istići ću najbolje mafine na cijelom svijetu. Miriše nemoguće dobro. Moram to kušati. Bandi, ko je to s tobom? Moja sestrična Lizzy. I ona će neko vrijeme provesti s nama. Pa, imate sreće. Upravo sam ispekla mafine. Izvolite, evo, po jedan za svakog. Tako su njami. Zato što sam koristila posebne jagode, poput onih koje jedu fantasy. Ima smisla. Posebne jagode? Takve još nisam vidjela. I ja želim takve jagode. I ja! Ja ostajem. Imam nekakvog posla. S vama ću, no samo nakratko. Idem na odbor u fantasy svijet. Pođi i ti, Lizzy. Jesmo stigli? Miriše po jagodama i lubenici. I po narančama. Ovo je mjesto kao san. Pripazi, lady. Miriše baš voćno. Wow, tamo je fini džem. Ovo je novi svijet. Ovo je sjajno. Wow, to je velika banana. Užina? Najbolja banana u svemiru. Odlično. Okus je još bolji od mirisa. Voće mi nikada neće dosaditi. Najbolji odmor ikad. Trebala sam se naći s Jessie. Ček, što ona radi? Sigurno je zaboravila na nas. Nikad neću naučiti raditi perece rukama. Jessie se sigurno dobro zabavlja. Još 5 minuta. Jeste li nam vi prijatelji? Aloha. Baš su fora i mirišu na voće. Gdje nas to vodite? Čekajte! Lady! Moramo reći ostalima i spasiti bebe od malih čudovišta! Zašto su nas doveli ovdje? Pojeli ste cijelu žetvu. Cry babies, magic tears. Prijateljstvo i čarobne
žrtvu. Dobrodošli u Tutti Frutti zaljev. Jej! Otkrivanje Tutti Frutti zaljeva, drugi dio. Izgleda će sjajno za slikanje. Pomoć! Uzeli su bebe! Što je bilo, Lady? Jeli smo golemo voće koje sjajno miriše. I odjednom vidjeli smo mala raznobojna čudovišta koje govore čudan jezik i... Golemo voće? Raznobojna čudovišta? Čudan jezik? Ja želim spasiti bebe. Palim GPS. I ja, s vama sam. Prošli smo pored džema i sve je odlično mirisalo. Kakav miris! Hashtag sjajno miriše. Wow! Stanite! Mala čudovišta mogu biti bilo gdje. Išli smo ovuda. Ne. Ovuda. Wow! Sjajno! Što je to? To su oni! Nepoznate bebe ih tjeraju da nose voće. Kako ukusan čusto tarače. Bebama nije lijepo. Naređujem da rade. Moramo ih spasiti. A ako nas uhvate? Znam, prerušit ćemo se. Ne osjećam svoj parfem od tolikog mirisa voća. Bebe, pogledajte, moj kostim. Sviđa mi se i odlično miriše. Rim je našao trag. Ovim gumom upravljam tvornicom okusa. Napravit ću 100 gumenih bombona od grepa. O ne, podesila sam na 1.000.000 bombona. Morat ćemo ih pojesti. Au! Hej, tko si ti? Što ogledalo radi ovdje? Znala sam. Evo još beba! Ovo je kraj! Ne brinite se, to su prijatelji. Mislili smo da su vas oteli. Baš je lijepo biti s prijateljima. Kako predivna suza. Magic tears! Jellies! Živa je, paživo! Ne brini se, malo su nestrašni, no nisu opasni. Jelly su temelj našeg svijeta. Bez njih naše voće ne bi bilo tako veliko ni ukusno. Wow! Mislim da nam žele pokazati Tutti Frutti zaljev. Gnijećemo voće u našoj tvornici okusa i to ide u jezero. Wow! A sok je raznih boja, ovisno od kojeg je voća. A sad tvornica okusa. Ovo je bazen za miješanje. Kakav ritam! Hej, ono su lijepi kalupi. Predivni su. Bok, ja sam Angie. U ovom dijelu možete piti smutije, frape. Ima li banana s lubenicom i narančom? Naravno, što god zamisliš, možeš i smiješati. Za Tutti Frutti zaljev. Znala sam, odličan je. Ovo je definitivno najbolji odmor mog života. Pronašla sam vas. Vi ste već saznali za Tutti Frutti zaljev? Da, znamo svaki kutak svijeta i pomoću dalekozora čuvamo i brinemo o njima. I ima li još ovako cool kutaka? Naravno, i svaki ima svoju posebnu magic tea. Možete nas tamo odvesti? Bolje je da ih otkrijete malo po malo. Uostalom, još uvijek mi moraš pokazati kako napraviti perece rukama. Cry babies, magic tears. Prijateljstvo
svoje čarobne avanture. Cry Babies. Ljetna pjesma. Zgušnjavanje u redu. Kiselost dobra. Dobrodošli na veliko žetveno slavlje. Wow, kakvo slavlje. Angie će početi s recitacijom pjesme u ime svih Tutti Frutti. Breskve rastu, grapefruit cvate, a jabuke i maline moramo pobrati, pa da smoothie možemo popiti. Bravo, Angie! Cijeli sam tjedan radila na ovoj pjesmi. Magic Tears! Pozdravimo bebe iz doline koje su naslikale ovaj divan mural za Tutti Frutti zaljev. Naslikana je s gnječenim voćem, zato je toliko šareno. Zaplješćite bebama iz doline! Hip, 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 fantasy! A sad, ove godine fantasy žare i pale! Nek zabava počne! Jagode dar, breskva i nar, duga voćna je i okusa čar. Oh, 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 ne mogu stat, plešem cijeli dan, žetvu slavim ja. A onda svi se čude, kad noge mi polude, i letjeti se ne prestajem. A onda svi se čude, kad noge mi polude, i letjeti se ne prestajem. Zaplešimo bebe, juhu! Zbog vremenskih uvjeta moramo zaustaviti slavlje i prebaciti ga za sljedeći tjedan. Pa, još jedna noć bez iznenađenja. A onda svi se čude kad noge... Wow, tako treba započeti dan. Vidimo se kasnije, bebe. Izgleda da im je jučer bilo sjajno. Čišćenje je gotovo. Hej, zar se nitko danas ne brine o voću? Ne možemo prestati plesati. Koncert je otkazan zbog oluje. I odtad nismo uspjeli izbaciti tu pjesmu iz glave. A tko će pobrati voće? Moramo naći rješenje. A gdje će biti fantasy? Koncert je večeras. Pi, moramo otkriti kako im izbaciti tu pjesmu iz glave. Što ako uspijem smisliti još bolju pjesmu? Pi, donesi mi gitaru. Mislim da imam ideju. Pija nam je rekla istinu. Nitko ovaj tjedan nije pobrao ni jedno voće. To je sigurno kletva prekinute pjesme. Ta grozna oluja uzburkala je divnu pjesmu kao more. I sada će jadne bebe morati plesati do zore. Misliš da neće moći izbaciti tu pjesmu iz glave? Sve dok ju ne poslušaju do kraja. Bojim se da je tako. Učinimo nešto, neće biti lako. Večeras ćemo ju ponovo izvesti. Ovaj put do kraja. Da, pa ćete ponovo moći brati voće. Hip, hip, fantasy! Večeras ponovo zaplešimo! Zaplešimo, bebe! A lude nožice, sad nek se odmore! To je to! Gotovo? Možete li prestati plesati? Ova situacija se mora riješiti. Ne mogu smisliti novi srok koji nije iz pjesme Fruity Rock. Rock, rock, Fruity Rock. Rock, rock, Fruity Rock. Zaboravite stari šok. Osjetite ritam Fruity Rock. Pa, izgleda da im je ona pjesma izašla iz glave. To, uspjele smo. Bila je to sjajna noć. Bok, vidimo se. Rock and roll. Rock, rock, Fruity Rock. Sad moja pjesma ne izlazi iz glave. Ne, samo se šalimo. Već sam se prepala.
Musketeers, prijateljstvo i čarobne avanture. Crybabies. Spašavanje na jezeru. Tako dobro miriše. Tekućina iz jezera je savršena za izradu parfema. Hoće li to trajati dugo? Ma neće. Samo ću vrč napuniti tekućinom i to je to. Ne ova. To će potrajati. Moj vrč! Pomoći ćemo ti da ga vratiš. Treba će nam cijela vječnost. Uzbudljivo je proučavati sunce. Sunce i dalje sja. Piši. Što je to? Vidiš li to? Konačno imamo posla. O ne, sve i dalje. Srećo, ja imam rješenje. Da, i mislila sam. Na sredini je jezera. Foxy, naslikaj čamac i upotrijebi moći. Može! Aha! A sada možemo povrći. Wow, sjajna ideja. Mel, ti se mrštiš. Ti ne misliš da je to dobra ideja? Ne, ona ne misli da je to dobra ideja. Vrč je predaleko, a čamac ne izgleda sigurno. Pravo je. Da, istina. Znaš li kako pobijediti strahove? Idi povrć, neće se dogoditi ništa loše. Ali ne znam plivati. Ne brini se, ne moraš plivati, samo veslati. Zašto moram biti ovdje? Ja tonem. Hop, hop. Vrč, sada mogu natrag. Gdje je drugo veslo? Samo jedno? Hej, u pomoć, zarobljena sam. Mel nas zove. Predaleko je, ne čujem joj misli. Ma smirite se, samo nam javlja da je pronašla vrč, zar ne? Ali mislim da nije samo to. Da vidimo. Zašto ona vesla u krug? Možda zato što sam naslikala samo jedno veslo. O ne može natrag. Sad će zauvijek živjeti na jezeru. A ja sam za to kriva. Misli, Imam jednu ideju. Foxy, naslikaj uže. Ups. Znam, veliki štap za pecanje. Jesi li sigurna? Da. Dobro. Ne, da nisi ni pomislila na to. Misli, to je to. Imam još jednu ideju. Isušimo jezero. Ne osjećam se dobro. Moj trbuh. Hajde, skoro smo gotovi. Još samo par tisuća milijuna litara tekućine. Ne možemo. Da vidimo. O, ideja! Neće upaliti. A što ako ne? Ne. Ne mogu ništa smisliti. Žao mi je, Mel. Žao mi je što sam bila tvrdoglava. Musketeers! Jellies! Što? To je to! Možemo napraviti put! Hajde, bebe! Wow! Dođi do obale pomoću voća! Što? Ne očekuju valjda da pomoću voća dođem do obale? Ili? Možeš ti to! To! Hvala što ste me spasili. Ela, mislim da se više ne plašim. Lady, vidi što sam ti donijela. Savršeno voće za izradu parfema. Može, da vidimo. O da. Mogu li? I meni, želim probati. Hej, pa sve ste popili. Tko će se vratiti po još?